Muyake gima mwanchu muliebita seni kya Ndizi TV nebiro binde na ndengo kwaligania asomoro bilio obwense yo boncheria bono mambia elinde tobeto gusanga sobwamo atwemanye ntare yagendete gokorekana ase sector yo boncheria ritrene Fridah Kerubo ngo kwaligani bene elinde tobeto gusanga asobwamo gochaka bono igago ika omoelio nabo kenda gusanga nenche asomoro biliga omanyenga yokobwati omoro bilikoru nabo igoni ngikilero chekegendete gwoncheria ase sector iyo boncheria ekeronga omutinyo iga o January obero mukonke gima anemono asensemo yaba iboli nimete oboncheria mbororo bwabere bokoimukirira igoro ekere kwene kiwanga nalio back to school yarenge na bado abaibori mbaroro bagendete koira abana babo sechi school igo bintu mbiroro byabere bigokorekana gatiga iga ti sector nchiroro cyabere kigotwara ali samara kero turabe tukurigereria manchu muri asanga nanche bona somoro biliga gwetera sina mberiga basi screen yago manyinga yokubwati omoro bilikoru nabo igo ningikeri oro chekegendete wonchereria sinsemo chichi mitandao asensemo ya Facebook nabo kwenda gotobwatia gwetera Ndizi TV News Digital nabiga sensemo ya YouTube gwetera Ndizi TV News asensemo ya website nabagatonya gwetera www.ndizitv.net manchi muri ekerangoranga asensemo ya serikali na arana manga gende tagwoncheria anamone kerto korarigeria asensemo ya rogongo rwa Gusii ekara ya ene kirigunga asensemeli ya bali mibeke meligie kawa onego nigo babwate kibakwego kire babiri bakorera se gekegetambe nga ekawa yabona bayoni tirigo chiyare ta faida mono ekere omo waziri Simon Chelguya beteka kokoretara ya bene gwika sorgongo rwa Gusii na beteka ko ene kenga bono asikire kiro abali mibali beka barabe bakonye kemerikiri kyabo bachiko kyonia ase chishiringi emeronge 5 shillings asekera ekilo tari yoka nabeteka kwene kengana chiko chakya umurobeli boko gacha eni basensemo yabali mibekawa eyo erabege kobakonya asinginchi yogosira abali mibali bekawa akero bwato muchando ndi wensi wesekera bataite gukinya kemerikyo gukinyo boli miwe kemerikyo mbabe bagokonyeka gwetera kibese cyose gwetera umurobili yo orabe gukocha kigwa obwangoiga igase county ya Kisii go mwanchi mulire aina ragendete gokorekana ase sector yo boli maker tumetinga sector yo boli kubatera no bonchiria anere yingincho mono ase Ense ya Kenya kero kwene kyanga bintu biri bikonigwa ebinga sechiro nigo bikurwa kurwa sobolemi omwanchi omurigereria akerto kurigeria sense mende Ense ya Kenya ekeregenderete no kwenekia nga chibesa ngonyorerere chibesa gwetera gusangereria bango nabo igo ase bange babere bagusangereria baene kiringa negendete gukora magenderero ase kera chishiringi 10 chebango chigosangereriwa chisiringi 5 nigo chigotumeka aso wakana madeni gocha chinse chiri chesko nabo igo chisiringi 3 nigo chigotumeka aso gukora amagenderero nabo gontoro chomwanchi murigereria nga umuraibense nagenderete no murobilio abugwesioria obwagachi wechinyomba chingia nabo igo chiligolidense kigima ase chinsemo meto manchi murigeri tkoligoro ase county ya Kisii ababwatani amba bete bakumirana aso gusangereria ebirengereri byabo naki umurobili yo obwagachi bwechinyomba chingia ni chiligolidense kigima asorongo rwa Gusii ora chikoba kogwekerana ketokoligereria International Monetary Fund IMF yaberiye kubwatuka 150 billion wacha asense ya Kenya keroba negatinga 99.6 billion chabere chigwekerani gwago chibesecho nigo chirabe chigosira Ense ya Kenya ase obo koleri abo igo ntorochenga omo prime cabinet secretary Mselem Davadi na betega kweneke nga Ense ya Kenya bono igamba gendrete nemirobili yo kurigeria abantu emirimo ase chinse chirichesko ekera betega kweneke asense meri ye wizara yobochenu nane monekera bali gosioria center nere kero chinas chikwenda se chinse chirichesko amatemunare bakwenda bakora esente yo nigo yaringe South Africa korenda sense ya Kenya yabere gati ye chinse chiriche bere chikonyorera esente yo igo manchi muri ere
ne gwetoma gwe serikali kugenda kwanekia nga nabarabo nkonyora bale gose abantu asense ya Kenya ngonyora bale amabaga yemirimo gocha ase chinse chiri chesiko kondo mwanchi mulire litukolia rero anto beto kumulikira obokoreri kero toko batukoligereria nga nonya kole omonchereria enchira nero robwenete ogache enibo yago igori tkoria rero nakero mugeni arabeka gwikira ase studio ndobe togokwanera nakyo bwenete ko invest enibo yago ko invest enibo yago atiminite bimukichibesa obeke chonsi ase bengi chinchira ne chinyinge orabe gokogacha ebesa yago nabokonia ebesa yago gusina bugunjiri ebesa yago ekertora beto kumulikira agostoko gosemeli tkulerero manchumuri nakyo bwenete ko gacha enibo yago ebyombe mbirororo chisa konchirororo ne chinchira nchirororo orabe gokoneria eserikali ebesa yago yabe yakorenga kigete kwaba gukwerenerigwa ebese ligo manchumuriria kero toka ntomugeni tabe kagwikira nase studio aigo ntuchikori komulikira mangana mange ngaki okogacha ebesa yago abonchereria mbarororo akonyora manchumuriria bwate stock profit nera akonyora kurwa se stock iri ninge bwana tokorere profit iri se faida iri akonyora kurwa se stock yaye igoga eyo ebyongati ebintu biri turabe tugukwanira asomorobeli obweli tkolia rero omanchumurira tetusange asobwa amonye ko batali bolirinderia nsina bokunya kwerobelia obori nganga kyogo chake oboncherere bwago mikakati kiri okobeka abantu tobe tokoranga oboncherere obongekera bwacha kirengo ikabora ande gati kabere gabo kwanyora nga bwabeire bokogwa ningige kogera nga ebiashara ebinge mbiri ko babiko gederera nende ntobe togogosemya nga nakyo bwenete gwaka faida yago abanchirira bange mbamaitinga kibakorosi faida yabo okonyara nga chipesa chiri aonia na cyako baranga inere faida ya eli tukelio kondo mwanchumuriria nakero koligereria oika oake expenses cyako chiri kwa bako gotumeka onya kwari lunch ri tukelio onya gwatumeke fare omanya gwakanesa bwiri kwagorete bintu biri obego kumanya nga kigwatumika chibesa litukelio na chiri kwaonia se chiri kwaonia faida nere kwanyara go selos nere kwanyara igo keeping records ne gentokie ngenchomono asoko enekia nga obonchirire bwago ngo monitor obonchirire bwago na kibogo kina osenga kyobwenete kobogareya na kiboko genderera kera lituko mwanchi muri tobere tokoligereria asense mo antate banga risamara lyabereri kwenekigwa ase chi sector anamono chinga kichiga aborke obagendete koirana ase chi skuru mwanchi muri kero koligereria nga ase chiduka chechi uniform ekero gotaraga ali omochibo songo chi uniform ngageto mwanchi muri kwa birko gotarira ase chiduka chiri ejamu yara beirororo abaibori bare on the run kwenekia nga ngonyora bare chi uniform aso koira abana babo chi skuru igo ase sector ye uniform arisa amareleli abereri kwaneke because that's a requirement eganire omwana bekagoso ase skuru igo chia aboncherere bari babere bakoni chi uniform chi sweater chi track suit chi socks abumbari babere bakonyara risa amore January yega ekera sense menda baibori babere bakolera ebintu bya very expensive actually ekero kulira chi uniform kware ko bori uniform December na bondo iga January konyara ngari goriri abereri go shoot ase ngencho yake yunerenga kiyoka konyara nga chiduka chichi uniform chibwate opportunity yo konyora chibesa because back to school ge ko era na inde bakoganya maybe ka umutinyo gatana na inde umutinyo gatana tarera isi yani ko banga 50-50 umutinyo gatana because onye kwagorete uniform January na kina ndogo chikoro umutinyo gatana the same case applies koja ase abonchereri aba stationaries ebitabu chi textbook exercise book chi kalamu nebintu binde biri bigo tumeka sensemo iri abana bakorika gose na gosoma igo ayechine chi sector chiri aso mutinyo yiga o January ya chabere chikwene kya obokoreri obya akero koriyere na ara sector yobosombi hoika abana bare koira na chiskuru anani metenga abana banki barororo bagosoma chiskuru chiri bamenya time yogo ikabare gotara kurwa sensemen yemo gochia asensemo ende omanchi murigerera igona amange abereka gokorekana ase sector iho bonchereria ekero nga tokorigereria nga abibori babere bakwemitia sana ase sector iyo ekero kurigereria nga
sekta y'obosombi bono iganga nonya ligori liabete likogwa ase chishiringi sano umete gatokorera ng'a ekero amatuka yo amaiga ligori ria mafuta ria rekomenda ase shiringi eyemo nkoene kitwarenge ng'a okonyora ng'a efya buna yamente shiringi eyemo gose chishiringi ibere okoigwa ng'a abantu korwa ase ensemo ya matatu ase ensemo ya boda boda okoigwa ng'a ligori ria mafuta riamentire naende efya yamentire bono iga timwanchi muri buna ligori tinga ase chintunda ibere chikobwatekana ligori ria mafuta riabere rikogwa ase chishiringi sano korende ase ensemo ya efya ntoraigwa ng'a ligori riabere rikogwa igo ababwatani bechi sector chia matatu gose ase sector y'obosombi mbache babe bagototebia ng'a ninki ekogerekera ligori ria mafuta riagure chishiringi sano na barabo mbari koiyeria nekero riakinire goetera ase shiringi eyemo gose chishiringi ibere okonyora ng'a babeire bagokiniga igo mwanchi morieria ndaitobe kogosangana intwe ase omoroberi iga bwa ense obonchire bono mambia goetera ase nambiriga base screen yago nabo igo nabo gosangana intwe ase chinsemo chiche mitandao ase ensemo ya Facebook gwetera Ndizi TV News Digital nabega ase ensemo ya YouTube gwetera Ndizi TV News ase ensemo ya website nabo gotomanya gwetera www.ndizitv.net hapo igo mwanchi muri atomanya inganga ase ensemo ya uchumi ningi kilioro sekegendete wonchiri ase ensemo iri gosenga ebintu nabitigalte ko baigomete batebanga takera sekta ya mafuta yabeire kego go science ya mafuta kerabere kagokina ebintu byonse bigokina gochakire sukari gochakire obosi korende serikali raundi yabere kegotema sana ekero kwene kyanga asensemo yobosiri gori at least ndiri bobebono sai no nabarimi asensemo yebituma at least rigori ndire standard abono igantwanya koigu bakorobikana nga rigori ryobosiri yabere rigokina egotomanyingo mwanchi muri ere bono igabuna rigori rya mafuta ryabete likogwa ensemo yesukari yarorinde ryabere likogwa igana bo gotomanya gwetera asomorobiriga bono mambekero mwanchi muri ere ankomanyigwa ng'a omogeni tobweri tukoria rero obere kagoika ase studio buna naika kogotebiga bukare ndobwenete tukwanire ng'a kitogochi twagacha gosina kitobwenete kogacha enivo yaito ekero mbwate no mumanyi ase studio oyorabe kagotomanyia amange ritukoria ke turabe togosanga ga gasomorobiri yiga nabe kagokwanira obokoreri enkero ng'akyumu ayomwanchi omurigereria ng'akyobwenete kwagacha enibo yago enchere bwendete mete lirikale ntomete ng'a omonto amaete ng'akera koinvest enibo yaye akoenda arigie mattress koronsari abeke ebesa yaye ororo osaire ebesa yaye ase ebengi igo bono naende chinchera ne chinyinge chiokogacha enibo yago ase koinvest enibo yago ekero ndabe nkomoaribaga aratomanyia ng'a naki akorokwa karibu sana mbia mono muraria nagokire naende kegima ase omwaka oyo ko base omoroberi obwo ense obonchoreria mbia mono ase okong'arigania ase amarieta nkoro kwa Faraja range Nyamweya nche ne ese obokoreri bwane nche no mo accountant timati omo accountant ase Gusii and financial consultant asante sana sogo ikera na ase studio airinde tobe togo semia o mwanchi omurire angate ngari tukoria rero ng'a tubonete tosemi mwanchi omurire na kyabonete kogacha enibo yaye osene kyabonete ko invest enibo yaye tomanyi ambia mono moraria o totally kase investment ndoni iri understanding ndoni iri komanyanga nyasaye na toete chinjira okero omonto akonyora amapatae mbaro bao korogorimi mbaro barikire chigasi yao barua mbaro bakoenda chikonda mbaro bao korobonjereria bao bagenda bakora boda boda abandi bakoni chinyeni abandi bakoni chianga abandi bagwate matatu tubwata abandi bali barikire ne serikali mbaro bali barikire na private sector na igo kero omonto nagwate chinchera abao chire lofu kerengo teba lofu ebintu nga chinchera chiri chiancheire neri chikoriense
ikiagera kandi mbaro bakonyora gwitera chinjira chitaringia buno boibi no ne chinjira chinde chimbe lakini ndo bwathe chinjira chindonge chiri kero muntu kulingana na uwezo yao Nyasaye akokonyire okonyora amapata ao abantu mbaro batanyare gukora gasi batanyare gukora monte gasi banarite gukorera gasi banarite kubabwata ubonjereri bwao n'ebintu binde binebi igo bono omuntu gwetera amapata ali omuntu akonyora nakonyora kibesa tukonyerukanga income no gwetera abu ebonchoka yaba wealth ugonjora amapata ali kwanyora make kurwa se biashara umushahara uri kwanyora kurwa se biashara mina se ukoliko na rugonjora abamali na ndobate chinjira wao ndoma tenga boniga uchumi ito ya Kenya ibwate mechando sana kurunga kiyo borwere buri bwa corona bwachete abanda bange basiriti chigasi chikambani chinde chigasieka biashara binge bigatenena iko egente kingi achete ke gafundisha abanda bange buna onye kwa nyalete kwa bakukubeke ngeli yao sengenje amambia Kerubo kongubogocha utabwati nguru cyoko genda gasi usenga maybe umuntu kwarwarire use obo kongubo bimna buri bwabete bwa corona nigere kengati yeyo usinyukorage linonye family yao weterabo ndobwate nkanyara ko banko rengere sana karora banta bange sana kera litwa sikerere tunyomba abantu mbaro bategemete ko gende bibarua kera lituko kera ko gende ke barua mabonaria kwirana no Gusii wirana na mabe abana banyale ko babakuri enjereyo ekahoro kinga abanta bange sense ito ya Kenya mbariko save mbariko gachengeria yawe linke elinde kanyare ko bagakorera kananga banta bange mbaiterete mechando emenene ya ganeti mbaka serikali gachaka gutumira abantu relief one kunyorete ya gutumira abantu chibesa bali sengenjo batari kunyara kwa babako genda chigasi abantu bali abataka okonyoranga keruko ligeribia okonyoranga banta bange okonyora bali engeria yabo lakini mbali ko inyora go save ndete ko inyorio morigereria nga ntaragenda asamagana a finance principles cyo go save oko kachengeria temineti nguko gacha yolspi oko gachankeigo onye kwanyora shilingi 10 kere kwarure tight ya wase bali para ba Kristo uwatigara na 90 shillings nando 90 shillings ikomi obeke kando esengenche amambia biringo tebere nga do not worry about tomorrow but kenya saya ko ire neema no mosai no rochenge okore kuruma gaiga gacha shilingi 10 esengenche amambia esengenche nonyese bibiri osome gitabu kya Matayo 25 nebwate meganebere umugano mutangani no yubwa abaiseke batana abaliri nabande abangaini batano abaliri kera onse baganyete umunyanyangi bali abaliri babwata chitaya bonse bali abaliri bagawokitaya umunyanyangi atareka bali abangaini bakarimi chitaya cyabo bakaganyamba kaka kerengaki umunyanyangi awika kero umunyanyangi aika igatoka ngabali abaliri bali bibiri gataba yesata batenga na abaliri igatoka ngambabo ati mabuta igabetereri bajikobuli bali abangaini nga bakitokonya mabuta bakabakani nkingo efundisha koruga abunande no murigereria uri oro mu Kristo nga nonye bibiri ngo tatabire nga twagacha onya ababaliri bari kumanya twagacha totumeke enibo ya twagacha totumeke enibo ya ito engaki ga niri gotumeku talikere engaki
amapata ali tokonyora togotumeka on speed niga niri twabeka kando aba Kiswahili bagoteba nga akiba ase gesongo twanyeruka nga savings etokonye chinga kinchiro tutamaiti gochimutu egasi eyo bwate bono tumaiti gochimutu buna bogokia ebiashara ebyo bwate mono bono nabo uranyore buna bona abantu mbaro ebiashara mbiro bigokora buya engakigete buna bona engaki echi skuru ko igoru na kere na chana yuko goteba nga abantu bari bakoni ebitabu chi uniform buya bagokora engaki lakini chi skuru chigocha ko mna chigocha ko engakigete gochimutu okonyora ngebiashara ebyo mbirense ne minute ngomuntu engakie karanyorire niberi yae naganiri otume lakini nandenke ogacha esengenche amambi toli komanya seasons mnabona abaiseka abo bariri engakie baganeri gotumeka amabutaria atugete nga mbanya bwati ono chinchera nchire awo omuntu aranyare ko bagakugacha engeri eri yae eonchoke ebeni. You convert your income to become wealth. Totarenda Faraja se chinchira chi achuko gachenibo. Kerekendo umuntu dotebo nkonyorare chiribo ko mikero mutinyi. Enibo ya nga kyabonete kuyigacha nibo kyabonete kugacha after expenses cha ya kolire gose umuntu abonete kweli no manya kugacha. Principle nero ekoteba principle nero togotumeka saving is foregoing consumption. Okay, ngoteba baliga abantu chinchira nchiro ibere mbaro bagotaka go save after kwa bekira matumizi mbaro bagoteba watangana go save utarakora amatumizi lakini erebiya oinari nga nonye nkonyora chiri bukomi eribwemo aya matumizi awo ganeri gochakera maybe chiri buki kianda gose 8 esengenja matumizi tali koera amatumizi are endless again tokera twale go some in business studies human needs are endless mbiri koera yani naboko soka iga obwate besa kwanyoro umuntu agusambege tumagabu akwaranga ndeke sambiri bya kwago ukikogenda buna ino basubati ukigwete goranga ya yangete kaliengia igo kogani kwa mwanya abantu ko muntu ngokoera no muntu ra discipline omanyenga asebesa nanyorire ekigira kyonkora kikachande esengenche ya mambia ikyagara ko guchitumeka mambia anyore nge social yawe ya yokonyora chibesa ya butokire mambia elio nga savings yechinchi gokonya ebibiri egoteba rero nkariko tumetinga kirero nkariko nyora ase gitabu kia proverbs una a good father keeps inheritance for his children's children. Yani nga sacho muronge umuntu usa good father igako gachengeria ya bana babana bae igo bese yoko bekonye no muntu bwate family tali yawo kwagachero omwana kwagachero omwana w'omwana na kyo konyorera abantu abange bari barejitajiri obutajiri buri kogenda bure korwa family kuchukurwe kegori akama guchiekende una wono ji family chiro maide chire chibwata mari Kenya tochega Gusii omugaka abakambaro bamanyire kurukare babwate nibo teri bya gukwana marieta nigo maria yo konyora abana babo na babwate usaba chukuru babo bako manage na biga neringa onye aba batari konyora konyora kuri bari konyora bagache sengenjo ya ye bigori byabo bigocha kubwate igo kulingana na nje umurigerie ndamutebinga onye kwanyora shilingi 100 ne pikipiki yawo kogendi kose kwanyora 300 lituko agotebanga
200 maybe 50 kwa shilingi 30 kera lituko okotebanga kera konyora shilingi 50 shilingi 200 tata simubeke chibesa chinyinge shilingi 10 shilingi 100 tali oko emiga mono osinyuwakana osinyukonye gukora mahitaji ya kera lituko lakini yeyo ni gukugacha nande tali okugacha bosaigo chikobeka Ense mattress mno wata ngoti kwana la tali chinchere chawa enjira nero tobwate chinchera awao ndobwate nonye byombe biri byankali ndobwate chinchera awao echo nda ngochi togochi okwana gochimotu igo liboli eripa bolinga neliringa ngaki economist bagotebanga entongera gikoro kunga disposable income is from the disposable income that you get something to save lakini ega neiri esengenche ya discipline saving in a discipline saving na amonto manyano oko limit yani ogo ikanya kabisa gotebanga yaya nebesa nanyorire ribweyemo aseri nanyoriru nanyorire tiga emie yemo egende echegonkonya litukoria mambia elionta might nki utamaiti nga mambi unabogoki singenje nonye bibiringo tatebirenga undita iyo urairore atebe na maite na mambi bokoraki ora nyari ko babogoki bamete kinago liri gonkonyoruringa abantu mbarororo bago spend more than they earn. That is what we call indiscipline. Ntaite ko chaka gotebanga asa magana ye chibesa personal finance chibesa chiria income iri okonyora number 1 egento muntaga niri kokora plan your finances that is the first principle of personal finance vanga mno gutumeka chibesa chiao manya kwanse ekiokonyora anjerana na kiokonyora kelia onye ne biashara kwagenda boda kwa manyira average ya ori omutienyi neme shiringi merongevere amine chiribu merongevere chiribu 10 chiribu 5 chiribu 3 anchirananga na chechi nkonyora nande onye ne chechi nkonyora chibekero umurubiri ore kuringana ne chibese icho ekiagara bono to komenya mnabono ori shiringi chiribu 5 muti to kogenda ojikomenye enyumba yechiribu 5 nemo use nyumba yechiribu 3 ukoliye nyumba nonye yeribwa yemo to uchaka kulie ndagera otake kulie nyama otake kulie nsu ibinte byo binene kera lituko etani chokonyora kwao egentege tangani plan your finances plan rosyo muroberi manyanga nkonyora chiringi chiribu 10 chiringi chiribu 10 chinkonyora onye 500 nchire savings nande kero ko ira savings tali ogo strain mono ko elina osinyugo committee ebintu tokorokanga basics osinyugo ikerania magani aria abono amagani esengencho kero kwa manyire nga magani ya aito amwanya bantu no muntu tali ko era it is limitless otabiwe bintoga neti binse ne binte vinge njena otabiwe bintoga neti no chiangora gani kobeka ne chinyinge nande chinana ching ameni chianga chire smart chingia no endagero take koli ne ndagere ngia chigali otake gutwara lakini no kwanchira nanga chibesa nkonyora ne shiringi chiri busano asa chiri busano echi chinkonye ndagere nyora senkorara nyare ko bango karaki oikerania magani aria an aliyo kunyara kulingana ne chibesa icho ikubone gente ketangani no konyora chibesa chiroserio muroberio ore kulingana na ekerengo ye chibesa chirio konyora ko konyora wetaniri ebintu biri
okonyara bikogera ogwetani bitari ebyeng'encho mono okubirusia ororo. Aha. Yeah. Ambie mono sana omwanchi omuli ebweta Kisii and Ndizi TV. Nigo togente gusanga emeyo morobelio bwense yoboncheria. Togente gusanga nere Faraja Nyamweya oyo gendete gutumanya na kitobwenete kogacha enibo yeitu bunabereka gotosemekero okonyora karia gakokonyora nere buya kwarusiga keigo kwaragacha. Kondo omwanchi omuli nabo kwenda gusanga na intwe gwetera sinamberiga base screen yago tumanyenga iyo kobwati omorobeli koru anya kobwata liboli lindelia nsia somogani ito litukolia lero nabo gutuma ujumbe yago enke wego nabo gutubwata sensemo chichi mitandao sensemo ya Facebook wetera Ndizi TV News Digital nabo ga sensemo ya YouTube wetera Ndizi TV News sensemo ya website nabo tunya wetera www.ndizitv.net korende Faraja tomanyingo nchira kichi torabe tukogache nibo yaito chinjere choko gacheni nivo chabere chiko tokorokanga chigo evolve mna chibesa chie story nero ye chibesa mna chia chete gocha mna ebinta yabere ko bikonya wonchoreria ndobwate chinchera choko gacheni nivo kare abande bakabekire nivo yaba abeseria nyoranke okogacha chipengi cyari ngatambe chi requirement cyuko igore account yebengi cyarenge chinyinge bono yari ko betereria ege ko gadirio muntu erefariye ko sign ryo manye ko igora account bono yari ko betereria nandi cyarenga atambe ko nyara nge bantu Gusii Ense pichi bengi cyarenge go sembo songo gaiga post bank yari ko rokwa national bank gocha kerengo te gutindi mukuru bono ngaki eyo chibengi cyari go tumeke ibitabo korete besa kwali page yao bako record bai beka chibese se box ande bagocha nkware ko genda buna bono uragende bank yabo ya Nyamira ocheke balance yao korororo usuru sinchibesa na bono gusitubwate chi ATM chi agent bank chirio ko endankali so muntu we agent yebengi kwa musiebesa yao sikwabeka yarenge ngamboko imokene chibesa chiao ogende mpake bengi igobono ebengi yakabe abanda bange ebarenge locked out chibengi cyarenge ichi abantu bali babwate nibo bali bakwenyara lakini abantu abo bako babwato konyora kwa bokorogoke ese ngenje nande transport yo gochiebengi binde binebyo iko bari ko gacha chibesa cyabo abandi babaite abandi babeka irongo abandi machingoro babeka abandi bagora bakegenda dukuruka nge saving box uko rutachikoini cyao chibesa chiri cyao konyora lakini bono ntobwate chi technology yao nande ntobwate chi institutions awo chigotokonya kogacheni boyaitu lakini nande ntobwate chinchera chinde utali kutumeka a formal institution tobwate chinchera chikorokunga microfinance ndete ochakira microfinance tomanya kogenda as a chi institution microfinance nebyumbe yankalia omuntu nabekonyora tubwati account anda abantu barurire ibinyoro nkari ibinyoro byito bya gusiga iga muri kenyoro muri abantu gete group y'abangi n'abasaye bagaka kenyoro gari ikanisa andi gasimu kumera nasimo kolegas abantu ngo cyaka bare byumbe tukuruka nka merry go round inenjereyemo abantu bako tumeka ko gachengeria yabo nabo tokonyero ko okogacha ndogo boro merry go round iria ko konyo muntu ne twasaire kiumbe tokaenana 3,000 kere wiki Gusii kulingana no kanyora goite group eri twakoraki twasase nje ndonganjirete byumbe iko kanyoranga emoko swa kulingana na mapataino konye mweti ne miemia iko koranga emieyo nerekero muntu ase group eyo alanyara kabaga akonyora iko bono toise kanyora so muntu rio okora savings chae abata bange mieye ne ngobeka
goteka ase ekiombe ekiombe eke bagunchokana na eke gose togochora chinamba mostly okay ikinga kiao kwaewa okonyora onye muri abantu 50 mukoru shilingi emie echo nechi besa chikorukunga elibu 50 elibu 5 muri abantu 50 mukoru emie elibu 5 inero nencheremo ekyagara chiri busana echi uno muntu nabona abeto chinyora limo chikorere egento uganiti gokora lakini ese ngenchoko naye kwarure oyonda mogo sangirana bantu basangirana ega bakora naye kende nandi gwanya kwira ni mieyu okunya gunchokana naye ega akonyora ngo muntu kwagendereri abantu abange nkali bagurira amarimo bagurire basombirie abana twalire chini bawa kutumeke ebyombe biri byankali nandi ebyombe biri byankali okonyoranga goetera members bali biri bya advanced okonyoranga nkwanchera bale onekeri merry go round nkwanchera bala abantu banyora chibesa kwa rusi chibesa wakorera kende na interest nandi interest yeria ogwakana nandi gochore kwa nyora back yani mwezi mwa kero muntu uri gari osoki chibesa wakorera kerio gokorera aicha muntu tasoki chibesa chikonywera maru ino bintu mbiro muntu biri twatebanga bitari byengenjo mono muntu gokora kwa onya kwa twatebanga besende yosyo konyora gokonya korera omuroberi egokonya bono ankyo naweyo wama kero muntu gwakorire chi project chawario kwanya kwira ni ngora kwira ni interest yeri kero mwario bwo mwaka oikire mwikaransa mwarigere linga chibesa twarwete chichi faida twanyorire nereye mwabagana ikongonya gukina wori oje bese iri kwabegete ne share yao bese injireria abantu bakubeka shares onye kwabegete chiri bukomi kera bagwa kachisabu share ye chiri bukomi ne chibesa chinyingaka emerongo ebere gocha okonyaranga ebesa ya iri kwabegete ne share yakinire nanda ebuno muntu wetere kiombeke maybe kwasogete school besa wakanira abane school fees ukakora kangombe nkalia ukagenderera igobone byombe tenjereyemo ikurukunga an informal finance ekokonya abantu nkali ekenyoro nande ko encourage omuntu nga ligie kyombe nkali so ligie kyombe gali so che byombe binge squeeze abantu bayikiniri abantu baagachiri chikoroba wetere byombe bitware bukorekano bobere botatu magana abera tatu gali magana management lakini kama abantu bakogenda babe sharpen na bako hando chibesa mutu ara account ne kiombe nande wetere byombe kere more registered amo konyoro bokonyi amo correct project yawa apart from lending money and saving money it is a platform by the way yo muntu konyora chibesa nande usave chibesa ikiagera kero kogende ekiombe kurusi chibesa wa kerengo nkero bao kwa kulingana na shares chao mbabo kwa besa nyingi utanyale waka ngo inera nenchera yemo asomo ligereri ori nkali chibesa principles yoko ye nibo tali okwegachira igo kuru chibesa chisacurate kere chia circulate chikonya abande kere chiko bakonya baka interest yo koreki na yonyore chibesa chiangonya gukina chiro chiarenge chiri musano chinyore interest ya maybe 10% chiabere chiri musano na 500 you know chibesa chirio kubacha echiganeri o circulate nande kere chia circulate chia konyironde akoiraneri efaida na nonde nera kera atagete gukora magana ya project orusia oirania efaida guchia ekiombe ngobono ene nchere ntangani umuntu aratumeke nkari
Mundu narali gotebanga nchitimbo ati account yebengi. Nchitimbo ati okonyora kwane kolense. Ndino kwegena ngebyombe byaitonkaria. Ntobwate kyombe mpaka kie shilingi 50, shilingi 100. Andi byombe mbigwata machiko bya. Umuntu kora bwati ebyo. Ekyo nkebenjere ya moyo kugacengeria yawo. Ebyombe mbiro biraenda tambe. Okay. Ono ebyombe mbiro bya bantu bakwagacira no ekinyumba. Bakugurira no nyebintu bya nyumba. Bakugurira na chiombe. Bakugurira no ekigari. Bigokora amagendera wawo. Bigo murigererio konyore kyombara nyare kirinya saa mukonyire. Oje ko gukora boda boda koranga bagwate kyombe ya boda boda. Bari ba mheshimiwa president etega wanjete mono bakuru kumama mboga. Baka asenkuru wagaria omucha geteiga kuru Gusii iga. Abantu ba beba bagwate kyombe. Ekyombe to basa kugichaya. Abantu ba ikindiri betera ekyombe. Ekige kuru tari bengi kwagenda. Tari sako kwagenda wachiko kinero kwachiko beka besa cyabo. Ugo kibeka kinyagotara sekenyoro. Kinyagotara wetera asabanta umuri nabarabuga. Fridah yacha mwabanga na umongo kina nigo. Inenjera ya muntu uragace area yawo. Injera yinde no gutumeka chi institution aho. Ndogwate chi institution ya arakabere. Ndogwate financial markets and ndogwate ndogorokanga financial institutions. I mean financial institutions they ndogwate chibengi. Ndogwate chisako. These are deposit taking institutions. Chichi wancho muntu kera mapatao kwanya bekororo kera kwa bekire kera ogache tororo kwanyora interest. Batumeka chibese icho kwa abantu bandi bari interest ye abantu bandi bagwakana nere gutumeka kugwakana yo uri kwabeka chibese. Ndogwate chisako, ndogwate chibengi, ndogwate chi insurance company, ndogwate bintu tokorokanga unity trust. Ndogwate bintu tokorokanga mutual fund. Ndogwate bintu tokorokanga investment banks nebintu ebingawo. Bono kero muntu kwamwire gutumeka chi institution echi. Chi institution chiro chire group based. Kero ngotaba group based mnabona chisako. Esako ne institution na ere abantu keto sekolire no definition ye sako. Esako n'abantu bali kurenda ya na benge ebyombe bingi na bigo cha bya change byaba chisako. Mnabona chisako njiro mnabona okolire litogwate kulima sako iya chagetu naba koliegasi be ministry ya yobole. Ndogwate arambe sako tindigo chi market lakini ndagete ko utumeke igo koroki historia chisako. Ukulima sako iya chagetu amini ndogwate arambe sako ya chagetu na bakoliegasi be serikali. Ndogwate sako ende mwalimu sako Gusii mwalimu sako nishinde echi chia chagetu na bari igego chaka sake igego chaka murabante group gete mwaru shares na bajinge kyombekerie itonkari wetera shares echi ko chia okwaru ngoko anjira chire kwanyora dividends kero mwako yarire gose shares echi wanjira na kwaru siebesa inde wakorera project ende yonsi yuragani una tuate aba kero planet kero roberete maro emberoberi yao bia watumeka okore project ira gokonye ni familia yao chisako ichinchiro nero nenchereng mengia senge chokonyoranga interest rate ye chisako nerense wetani ye chibengi kero montako akokusichibesa no nyoko nyora we sako kero kubeka chibese se sako number 1 nkonyora le dividends mwali mwaka kero begete chishares chiri chiao eya kabere kwa gure chiruni chirago konyo kora magenderero amagenderera wase familia ne miroberi yao nechi sake china chiracho nko wanjera chire flexible esenge chire
they are member tailored. They begin from a given interest group. No nyabantu bechi pigipigi. Nkagirete mbategete gochake sako. Ase awa ogende abantu bakuru central. Bagwate chisako awa no nyabantu boko nyamabera konyara ba rosiri esako. Ande wetere sako eyo abantu babo banyara chigasi. Babeka chibesororo. One sako ekiombe okonyara ngakera kyokere record chia toko gachana kawaida ankali ne vitabu esako bono is a formal institution in essence etenenere ne lishirika likoro kunga sasra likoro kunga sako societies and societies regulatory authority sasra ndogwata chibengi chibengi na chira chon kwana na chire platform yomuntu kugachengelia yae ndogwata chi account ibere ndogwata savings accounts na deposits account normal deposit account savings ndogwata fixed deposit na ndogwata savings account ndogwata na current accounts chibengi chinyinge current account ekoko konya tukugacha chibesa liba kwa kubeke mattress okogacha lakini ebengi ngoko chajire chibesa choko gacha chibesa sebengi you know it's like being a custodian of your money lakini savings ne omuntu oli otagete onja kwanya olelibu kwabika asa account ko interest ko faida bachigutumika chibesa echi ko abantu bande chironi abantu akara bagwaka na interest barusie chiabonke ichoko bamne intermediary ichoko ba link ayolio ko gacha chibesa nolio gokoraki nolio gosaba chibesa nayo nyore faida yao chibengi echire regulated na ekwende kurukunga Central Bank of Kenya lere ko tenere chibengi chon speech ya Kenya iko chibengi na chira chone mchera yemo chibwata chi kerebengi lebwata interest yae eko omuntu saving chibesa omwele bo mwaka chiro chigata after 3 months na after 1 year no naboko twale plan ya 5 years ande totara enda tambe ke omuntu wa mwire ngazibese chyo go chisave ogo chisave with an objective wanda bechi echigo cha konkonya nje gwaka nero mwana one school fees for mwana echi ngonya kubeka nkenke chiche konkonya ndabona ntobwate tentara ikraga wase pension ngonya kubeka agaiga chiche konkonya ngaki ngalo tuwana echi nkubeka agaiga chinche konkonya nje kwagache nyumba echi nkona kogacha chiche konkonya nje gotware gari echi chigo cha konkonya nje ngoraka kingasegete senche gochaka ebiashara iko abantu abange abako gache nibo yabo wetera ebengi ndobwate egento kende tokoroga insurance chi insurance company nchiro otike chi policy nchiro chi insurance chiri omuntu okobeka chibesa elinde chiago konya ingaki kero maybe onye na ajali atokire gari gusomorero sambire biashara byao oche koba koko iraneliwa ibintu biri byao lakini chi insurance company chinyinge chiabo njibwate ibintu tokorokanga investment other investment products unabona konyara hawo tenga you invest okobeka in a policy yo mwano a school fees policy konyara mwana musini ni kwa iboire myake oleme musino mwako ayo mutwalire birth certificate batenga save chibesechi aso mwana oyo chibesechi bachitumeka ko invest awa umate chibengi ko nchibwata abantu aba nechi insurance company nchibwata abantu aba baraga nichibesa chirichi basangereri ruwa sabateja awa bakorera chi project bairane libuna interest bono bagotebi tumedi gose kwanya gomerana no muntu insurance bamaide go explain sana ande bari smart mabete tai bagotenga nande nekene ai nimaita abantu ba korire ba soire se scheme echo abas ba bekire chibasa chabororo bakorokanga education policy okwa okubekera onye no mwana
oroche kororo mnakara bana bako genda form 1 ne bwate garama bago tengo okobeka yemyaka oseni 10 ayikwanya kuronye ne chiringi chiribu isano bago tebinga chiribu sana so mwaka ichine 60,000 ase myaka 5 ine chibasa chikurukunga ase myaka 5 ichine 300,000 lakini baba tebi as weke myaka 10 togocha kwa chibasa chikuruku 450,000 400 bako nyirukanga sum assured ebese yokonyora iguru okonyora nabaro ebese yekonyokonya kurwa asinaro banyebegete yaba amapato na yoche konyora nabaro banya anyole sengenjumba ase biashara okonyora barure guchese abantu bakora ubwagachi usekwanyara na ichi insurance company sishinyingi gusichibengi okonyara chibwate na ichi nyumba che rentals babeka chibesa chiriororo bakoraki banyora rent goitera rent yeyu weche chibesa chirichi aho ne chionde chirichi abekebo babeka se awa chi investment yawa dibanyore chi return they share that return with you insurance ne chi koko nyara kanya saya go seseniri ngo kwa bari endo go kunga assured amount o maitenga chibese china chingo chikonyora lakini ogo ikasege tosinyu terigo chiaba ngi yese ngencho okonyaranga bono kagere go signatinga chibese china chingo chakabanga karaki ko kera kwa ikira segete gwa kwambire ekwere nderi ya ego chi yake chibese chiri kwa ego chikonyora chinjera enjera yende amurigereria aranyare kwa bagwa kagotumeka taras mogenda sebengi eji awa ndobate chinjera chiesimi tinta it convention products so they not paid for sure mention them they have not paid in Ndizi TV okay so they needed to pay you so that we do a mentioning mention them and we say lakini murigereria na maitenga ndobate M-Pesa nganjere nkwa na M-Pesa nebwate ushirikiano n'ikibengi karosege ntuyekoro kwa mshwari na KCB M-Pesa umurigere karore kali na kwanyolera besa yawo onye chinchera mune chiachire kitali ko ganyoga ndebengi maybe okoranga byumbe nkali tuli go trust bantu kwarorire ngaya chibengi chikaratambe tingoika na bogo ikase simi yao origereri otumeke chi platform icho ikiagara nko kwa ngwanjira chiri kwabeka chibesa kwanyora interest yo after wasinomotenyi chindo mwaka ndeti kwa yaresa go chimera lakini enje ine njeremo umuntu uranyare kwa go save chibesa chiao naende ndokwate njera yende ikurukwanga investment in government bills treasury bills and bonds enenjera eserikali nerengo takero mkopo madeni ya abwate debate serikali iko takeme kopo aina mbili chi bond ne chi bill chi bill no mkopo serikali yako nyora kurua sabantu wananchi ore wego koira ni pesa chiao ni faida yao after mwaka yomo chi bond ne umukope serikali gusaba kurwa sabantu nandi kwanyore interest na ego kwere ne chibesa chiao chiri ne faida goitani umwaka oyoma abeko miaka 5 miaka 10 miaka 15 miaka 25 igo kero korra madeni serikali ego tebwe bwata madeni ebwata madeni ara kabere foreign debt and domestic debt igo
Enjera ya monero tubwate into dokorokanga akiba serikali tera eganire yakane Ndizi TV popularize into ikorokunga akiba. You can save in government bills with only 3,000 shillings. Okay. Okobeka okona kobe after mwaka oyomo koiraneriwa chibesa chiao chibesa chio kwa serikali okwenye konya ekora chi project yao senge njoka nerango gusangirira kwe bango nkogo isana amahitaji ya serikali yakoreteki ebekerete Ense ito ya Kenya igo enjera ya moneyo ngana bokoa serikali chibesa chiao nkororanga interest ya bere 10% na gutira ikobono chiri nyasaya goseseniri kwa nyorire ni enjera yamo ere very secure era gokonye na kwanyore ngeria yao abantu bara bange babegete chibesa cyabo bayata serikali kira moko serikali yakoreranga amadeni tari madeni yao bachaine bwatoka gose abantu bechinse chesku amadeni naro a domestic yaba Kenya akoro ku domestic no echilengi cha Kenya kwachire serikali chibesa ya irani ne interest gobono inero nenchera yinde enjara yende no gutumeka what we call pension schemes. Pension schemes no kugacha chibesa a saving to bibere. Sene saving to bibere. Okay, is again take pension schemes no monto legas. So re biashara. Okay. Immediately there is a time you are very productive. Okonyora amapatao. Akeralituko maybe amapatao gwetro mushaharo. Kwagacha negwata chinchera wao kera kwa kole ko gacha chibesa chiriga kwa gonya kobekororo kare ikire ngaki yao ida kwa butirwe gas gose miaka yao yo gokoreria herire nkoenda bari bakwa nchiro chikwenda na marakabere nchiro barakwa chionsi yamo chiriko nyoko gacha gose bako enkenke mbaka asechiko erera nene njera yemo okonyanga abakori banda abagasia bange ukona chubali aso mushaharo ekekara nawo tenga saving oiseko ganyo chake gutumeka chibesa bantu bange mbago save ekiyabo bebe kirena kere kwanyoro mushahara baranacha onye neza NSSF shiara agenda siche gukorinde ngaki yobo gutubwawo imete debate nero NSSF njabete increased nchetinda itiko kwanira ayo lakini umongere linda to otebie na chiainiki chia mentiru dichi kondia begetwo chibese chine chiao na inje necheke ngaki ogochinyora tenga de chie taxi sikogenda serikali yakorera chi program awa kero kende chitari kukoenenera muno monto directly maybe chirago chere indirectly gwetera magendero chipara ne bintu binde lakini echi chia pension chia NSSF ngochinyora ori muno monto directly kere ngaki yawo yobo gotie ikire nenchera inde umuntu aranyare ko bakakugacha chibesa chiae ntubwate ntubwate ibintu tokorukanga money markets money market I mean we have not even we have financial institutions ichina kwanire lechichina kwanire nando tubwate ibintu tokorukanga financial markets financial markets ne echiro ne lietali goteba okay Yechi company gosena onye serikali na kwanira serikali chi company gose serikali chiganeti obokonyi gwechi beresa okay chiganeti amadeni gose chiganeti abantu babeke shares chiabo dokwate debt market na equity market equity market neri chi company chigwanjira abantu ba invest chibesa chiabo enjira yechi share ase chi company echo elinde kera kwa bekire chibesa chiao nenjira yechi share kero mwaka wa elide kwanyora kende kia omna o shareholder okay mate shareholder no manyene company okoba baoko libaga obo monyene bwe company eyo wetera chibesa ukorwa elinde kero mwaka wa elide ba dividends
shares chiri chao nande na gukuchioneria omuntu unde. Okay. Ndubwate ngende tokorokanga stock exchange market. Yeah. Okonye oronyo kwagurire chi shares chi company gete. Tatebe Safaricom. Uyeikire utagete gochionye. Na okonyora kwagurite share yamo shilingi 15. Lakini yasenge njaba nta bangi batagete kugura chi share cha Safaricom. Kwanyora nga shares chechi shabe kwa se chiro kwanyora nga mbaro bakogora mbaro bakoni shares chiri bagurita se company ya Safaricom ose company company yao chikoro kunga listed companies these are company chiri chiancheire ko abantu kope kachibesa chiabo kugora shares na anda abantu abanyene ngwanchero bale bawo ni shares ichi bono konyora nga abantu mbaro bakora biashara y'echi share akogora gakoni akogora gakoni chi shares na bono nabo kugoreka share ya kamba ya Safaricom 15 shillings lero lakini mambyo nyara abantu abange bachitagete onyore digoriri ya senge ncha abantu abange baganire yekire shilingi 20 maybe kwa bata chisha elwem kwa bata na shilingi elwem na shilingi 15 shayemo ubata chisha elwem ine chibesa chikoro kunga shilingi 15 lakini yeke onyore mambi kusimambi yende abantu batakire kugora chisha ase chikonye kwagurire batakire kugora okochione maybe digoriri erike 20 bono naye naboko nyonyore faida ya shilingi chiribu isana nondo bwate ine mchereyemo abantu bakunyara ko bakobeka engeria yabo injira yinde chikamba ninchira okanyora chitagete chiloni lakini tali gwetera chibengi abantu abo bako chibesa chiabo nje naye twagenda twagora tokoroka nge debenture certificate kwa ruchibesa mogo igwana inenga chibesa chitwa company fulani X Y and Z ego chakotoira ni chibesa chi na interest ya 10% usi 15% mna mura igwana sana ndase kwa vere gukweresera so bwagale chinjira mwancho muri uso moncherero lesko gali arabe gako gacha NYAMWEYA nande nakyagunchirira nandanyore engelia commentanelie abwate kolinde mwancho muri elia ati turaso mutima komoke igoto skatanyegera ngwira ntarasegeke Kerubo elinde tabatokuliye ujumbe cheno ndo chingamparoro babiri bakobolia amaboli go mwancho muri to skatanyegera ngwira ntarasegeke Kerubo. Ndizi TV Ubwansu Gusii. Nono mwana ako bochekera akongire gosara agira bona yoko bochotara limenkende kinda kunya beta nere semeretie nere businere mai gulu bocha konyo muchuri me bona agu aye nagewede nya beta ngo chikori by the way tina bata story ntia namba le tu katika nete miaka 5 yanzi pi kwani miaka 5 sikize yeye rane kaba mwaka mmoja mteja ngwakire simiombe gete busy ngakio tete na ite bakipagi yare nginyi yara bukiri chira yara bukiri ngakiri na ite ina ni korobuka sisi Negenteki ya konyori bintu byo gutumika aseduka na negenteki ya mono konyori duka buna Capital Lights and Electrical Limited ejeko ni chitaya chiwaya n'ibintu binde binge byo gutumika asistima nkoni yabale chi wall brackets chiwaya cha East Africa Cable CCTV full moon floor lights extensions panel lights 4-feet tubes and 2-feet tube key sockets na room heater chifa snake lights, garden lights, fridge guards, chandelier lights, security lights, na solar floodlights. Banyore imeyomo chokisi opposite DTB Bank, angena Shell Petrol Station. Lepokuba kirisimi ase namba enotisano na ibire, enotisano nemo, inyesano niseto, enoti marakabire. Capital Lights and Electrical Limited, where quality meets the purpose.
Ndizi TV obwenso bw'omugusi nigo bono yakene kirundekerene nego kurentera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asoro gonko bwogusi neji county chito etanaine buna e county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechi semo chinde chinyinge nigo kotonyora aside kode ya Star Times channel 195, Go TV channel 824 na free to air decoders, digital TV na smart TVs. Scania TV yao na boigo onchore irio yao igoiko yenyore. Ndizi TV nigo turine kirenga ekiyo korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi. Ndizi TV obwensu vuomogusi. Today is a wonderful moment for those of us who are graduating from kindergarten to primary. Erio mwano abigati abali abake baranyole gisemi chibirengo bigoro muiri skuru ya Potters Haven Premium School ne skuru yege Kristo ebwate play group goika grade 6 nkuru barindagira ase skuru yo abali mubayisaine na boigo bwatu manyi bwigoro ebirasi bibwate ribagarisaine na boigo bare asago ikirika banyore mwisho wa lami Nyatiko Road na boigo rosagiaronde Ense moya nyanchwa gusoba Kirisimi Potters Haven Premium School. Gendo tikerie kiya sense yebuna komenya buyake bochenu na kiyeko geregeta seni kya Ndizi TV tokoretero muroberio bwo komenya okuya webwo bwiga totebe abantu abanene boka kusenone muntu ndi bwensi nabaku nonye muntu ndi bwensi nonya rero iga oiso konyora kwanyore head injury nabo konyoranga e problem ya gochire. Sasa pneumonia ni infection yenye inakuja. Si ni infection, ni kitu ni una breathe in hiyo bacteria. Alafu ukitibiwa inaenda inaisha kabisa. So haiwezi kukua transmitted kutoka kwa mzazi ikienda kwa mtoto. Kira ritko ria ijuma gochaka chinsebere goika chinsebere ne nusu chia mogoroba no semiwa manke igoro yobochenu ubwo mubiro. Ekoro breast cancer screening. Inabo umuntu atakire kuyekorera every month. Every month siku ya 10 after period. Ubwo bekara buko gotera turi kunyara gukora mirimo yago na kiga kora to tena wabira umuchando gakarekera bwa gotire turi kunyara gukora mirimo iri kwango kora umwana ataraike myaka 5 mutabwati kenda gwekorerere bweka nigagokorerwa so ibintu biri abareri bwo umwana bakomukorera karo moke na bibigo shape future yo mwana yo gujumuto okomenyo kuya kebochenu ritukuri yuma chinse ibere cyabutuko no moiroroye ritukuri yuma 3 chinse isano na ibere nenusu chiamugaso na Evelyn Osero inyora obochenu bwo mubero na bwo obonda bwa Ndizi TV obwansu bw'omugusi. Yakigima mwanche muri Eliana ndingo kwaligania ase ntunda ya kabere chinga kitagenda gusanga imeyo murebeli obwense yo bonchereri astagenda gusanga nere Faraja Nyamweya oyo gendete gutumanya igoro na kitogwenete kogacha NYAMWEYA tombye mono sana sibali mogendete gutubwati asensemo chirchia Facebook wetera Ndizi TV News Digital kerondo che Teresa Omboga koteba watching live from Saudi mbia mono sana David Onsongo Nyangaresi akoteba watching live from Engo Togo TDOK in up to the end mbia mono sana Charles Ranga akoteba no represent mbia mono sana Vini akoteba murare Fridah na Bonkoroche mbia mono sana Edwin Matagaro Brownie Onchari akoteba watching live nikiwa estates of Nyariacho the capital city of Nyamira County mbia mono sana Angela Roiza akoteba kwa mpigo mbia mono sana Rose Michiemo pamoja kwa Nairobi
pipeline omong'na Del Monte goikabo basinya mache imeyo morobilio abo gase chinsemo chiemesmes ando chembaroro baba gutoma hata hello Ndizi ni Rainforce kutoka Kerubo akatanga bado sijaona bei ya sukari kipungwa mbiamono sana sekerengere likikiago hata hello Ndizi TV mbiamono sana somogeni Mr. Nyamweya liboliriane naralinda abeke besa yane elionyore faida gose interest gose dividends chingia akwerokanganere Justus Miranga korwalia moni kora mwirani ngoyo ekero torabe togoso Ense mende togo chigo korero morobelio biamono Justus chicheranchire awa kero to kubeka kugacha chibesa chao gose save you need to know your goals for saving what goal do you want to achieve ani kerango kyo tagete kuikerania utagete ko bachachibese echo binde chishako gokonya mambi wakanero mwana school fees nyombo tagete kwagacha ebiashara geto tagete gochaka igari tagete kugura iko no komanyanga kerengo kya onki yoko bachachibesa ikyagera etwa kerekwa manyire kerengo kya onki na ryo kurigereria chinchire chao gutumeke kiombe nabo gutumeka insurance company nabo keranya ne kerengo kyo muntu nuko nyara chibesa chiko cha kumukonye ngaki ya retirement nabo soma magana pension aonye kerengo kya uno kyo gosomia mwana nabo kwa insurance company imokie policy ya investment ya education policy onye kerengo kya uno kyo kero onye kore mwali muri kirasegete nabakwenda nonye sako depending ne amarengao asota getego kyagerekero omuntu nabwate gento tokoroka nga financial goals chire tofauti mbaro bayibore twa save family bintu gete biro abandi mbaro bayibore save bintu bitayo mbaro konyara bale nonye bagachire chinyumba bono konyara nga amarengae amarorae naye onde no yonde ale tofauti no nyama pato naro kubwatiana nyama pata au kare amake na bukurigereri chinchera muna bone byombe ngwanjera biri abantu bari bamapata amake nda waise chisako ego depending na yore group kiore na chibengi na bone bintebia na tabe mshwari na mpesa negento tu ogo save kulingana na uwezo yao iko bono no kurigereri mapata ao na magani ao urigereri o balance kaichakera nando go save to basa go save no chibesa chinyinge osinyugo ikarania magani abona iko chinchera ne chinyinge chyo na banko erasa kurumaega bono nayo kurigereria ochore enchereria era gokonye kyagara cyose ne chinchera chingia mbiamano sana amangana aya madeni na arabirika gutuchanda tari asa abantu boka batibaka none serikali kora kwanerange kero angechidaika 10 gatogokorera lideni eligocha wetera kero omuntu ateta oparegento atawa tichibesenga kiyo akonyora kwae mukuri ko mwanjera amini tabu atibesenga kiyo atageta gokoregento gete nkonyora ringa naro tumeke deni yo kokore bintu chinjide madeni agocha chinchera kera yekere nga kigeto tete ko litaji gete tobu atibese chinga kiyo yabetereria ori chibesa okonyi totalibono kurua sure kurua sam omuntu kurua sebengi kurua sekiombe abugo saba nonye musani lideni ilikoro kuri deni esenge njonga noga neri wakana noga neri kwera neri omonyene monyasira Biblia yote yabanga Dara watu mekire bibiri sana muna kare kwe mukirie sira igwa kwa musumba ulio kwa esire iyo Igo, you become a servant. A debtor becomes, how do we call it? Yeah, a debtor becomes a servant of the lender. Karego mukiri deni. Kobetereria, origenjero koirani.
amadeni naro ai mbali naro bantu bakwimuki bakora ebintu ebinene unabona ko buru burimo kwagacha chinyumba unabona twateba njira nero yekisako urahende muki eloni ekokonye kwagacha ekokonye nenjira yo mortgage ose okonye uburu burimo wagacha ekokonye ugure gari ekokonye okokora ukugure nonye pikipiki mfano pikipiki ye enyagwakana madeni naraina mbiri ndiro kwimokie deni kwagure gintu so gwakore gintu egente kyagokonya gwakana ikoro kunga reproductive debt okogenda imokie pikipiki njira ye deni pikipiki ye okenyene yagokonya gwakana plus interest. Na madeni naro consumption. Munta ko rusie deni. Wakane school fees. Osabe deni okore bintu bya nyumba. Bintu bya nyumba bimbirigo chikokokonya. Madeni naro okorusi. Okosaba elinde sengenjonga kwale konyora bese chinga kie yogore na banyegari yawe ya taxi. Kwanyegura kwanya gwakana omwere yacha yabe yawe. Eli deni elinde neliyo kosaba school fees wakanero omwana ko chakonyora wakanoirani osego ogore nonye ndagira ya nyumba sikero kendo no mushahara wonyoriru ndombero ko kunga salary advance ni chinjera wao lakini inda itakotabyo moralinga deni ndiribe lakini ri deni litabuwa tienjera lyo koirania ore ne kene ngatoro chinjera yo koirania nari ko baribe ndabono imokie deni uchikonywa mara kinto mate mna liko chikoirani mate ose umushahara wo chikotegemea kero munda ko imokie deni akani ko imokie deni kera yabeterere nande ebe eke wango yokonyora kwae borrowing abakwenda babateba is spending most scholars call it spending your future income now seri bale bacha kanyora mambia jana advance kwaira o konya soki mapemo nyeli bona ugetu meke bona igono amadeni ya kobe mechando kera repayment enjera yo kwa kane deni ya kondeki ya bulire usonya no konyora kuri gwakagerete konyora kabakoraki koba ngo ikerana use uyimukie deni onyorenga kwagwata sokorusi oirani konyora bantu baro bagwata madeni ago tenga asnaro nganye tengeu lakini as amaite kabisanga astayo yobona okonyoranga watakire kwimukia madeni utabwati asokorusi oirani ideni rineribe na litakwangaisha na ndio litakupatia aibu ikiagira tuacha akatogotebanga kera ko mukirie deni oko bomusumba wo mundu uri okoria na bibilia goteba ikobono unko tebya aba baligereria nga kera ko mukirie deni tema ko mukirie deni omaete nga neirane na ndetachi ko kora Australia koirani ebe kulingana na mapata oiro mushahara okoira ebe akitu mukirie deni osinyugo chikoragera nabono bali kiroko nyore chiko nacho oende sako eye imukie deni ebengeye imukie deni oende kiombe imukie deni bono chimecha wakane ainaro inere mechando ense ite ya Kenya ya tuarete bakaimukia barayibare ngo kurumanga bakaimukia madeni bono yekire ngakio gwakana yanyorere ngo konyora goito okyaga gwakana gutumeka okonyora bono konyora gwense nechi tax useme sada mpaka yabetereri serikali chikori obokoni uko imokie deni ochigwakane deni ngo kirerebo yabetereri nga esenge ncheki ombege kwa abaire ngo gusakora kwale imokie aya oyebaga kenga kiya batete ngo gusakora bado onye toranyora nchiro gocha koirani bado na gocha kogenda goko imoki nya gwacha ka January wote bankwera ni uri mutinyo nkoira ni uri mutinyo gatatu gowe ko gatatu okogenda ekende kege ga December konyora onye toranyora besechi echira ko obosu
ikobono murigereria chinjera njiro chigo cha chimbe chikogera abantu baso amadeni ndabona marwire ebiri nera ya serikali ya etia nande ndo chega tedorno osameria nye kere munna ego etiri nande serikali nyebwati aba implemented bia na konya abantu na marwire na ragocha agera abantu bagenda kusaba chibesa amadeni yaba letero butakapi lakini tukatosabe nga yunya saya ya etiare na serikali ya isoi lakini amadeni tigo murigererio itamanya nga ayaire kulingana na amapata na ndayaire amadeni yabwata ya appetite kuruka nga debt appetite muntu toba kuko ya nchamono na ebutambe mpaka utumekeli deni deni gara konyoro gutumeka muno ebinetinga either umushahara ogusokonyora kwao okonyora kwao gutikore kwa nyoro number 2 amagania wachakire kugenda wetania amagania kera bantu mbaro okonyora nga bono ndagite kugure gari ndagite kugure gari o tairo beri kulia oligere kwa nyoro umushahara ugwate ukori noyo wataba tiganchere loan kwa bange loan eno gani eri konyeirania no gani eri koragera no gani eri koira abane school ikobono ko kero monta tara kora kende yonse ke ko involve chivesa gani eri ko ikaransa ko evaluate ntare mo kiride ni ngakinkolirani ngakiriko chikonkonya uno mundu njere kingo cha kuira interest ya irenga terms chia enga kichire kya bantu kwate chinjera ebyombe nawe biko kwane ebyombe chibengine bintawa kwara we kwate banga ebenge atindiko beka pesa jano mbako ndeke ombengochi eke ombeke ngakibago taka interest ya 20% ni nga 40 onya ko kanyara to kwa 40 ontige ko kanyara na bo kwa 40 uire lakini tobasa koira ama kosora akore no koira lideni dietaneti o uwezo yani okonyara kwa wakana lakini konyorera abantu abange babwate mechando ya madeni ikyagera konyora koimoki lideni dietaneti kabisa okonyora kwa gose konduki lideni otamaiti ngai chibesa chikorwega ntobwate imanya saengo konyara abantu bae lakini yasamagana yechibesa leganeti kwatwaro muroberio kota oibe sebutuka ngatobwate muroberio muna twachaka pressure kuruka financial pressure ase chigocha ebintu mbiro bitabeterereti bitige onye tebeterereti onye mwana yabere school ochire skuru chibesa chiasinyire skuru nchirotire umwana aragende erins onya umwana academy yasinyire oseto kanyoro muntu tete koira umwana international school lakini ogwete omoire lakini amalipao na mapata otaliko gwanjera ogotiga onya mapata otaliko gwanjera ori ne taxi nabogotiga use alternatives we use substitutes of what you want to do onye gutagete go safiri ko gutumeke ndege ande kwarire to konyara nabo gwete ancherana tumeka ebas nimono nabere ogwancherana tuotebenga yaya nabo kwigumno monto na tuoteba amagania mwanya abantago akogani otumeke chibesa na mange chibesa jidari go twanchera twancherane tutumeke chibesa kulingana na maganito onye yabetere dio kobese okobese kulingana no konyara kwao mbia mwana sana producer ne kumanyanga ibiro bito bya byedere kekima karunge ngana yawe yo muri guchiso mwancho muri ebe mutego mwancho muri gereria kerore ngaliyo kwa utaite gutumika chibesa rosio muroberi
ule kulingana konyora kwao na kulile. Aha, mbia mwana sana Faraja soko ikira nase studio na gosemia o mwanchi mulie kwendo mwanchi mulie mbia mwana sana kwa berego kubwati umurobire igakortoka chagete no gosemira kwa na kwa berego kwimanya amange gwetera omugeni wili tukolierero kwendo mwanchi mulie gwikirabu no to gwikira omweli bo murobire wili tukolierero to skatonyegera murobire bwesabali yo boncheria ngochora segeka egeke Kerubo serie terene Fridah Kerubo na magachi kamera soko nikimna ebicha na boigelio gira gwikira sole asenchira ya bene nere Abigail Nyanchama agenda gutwara ubulio by'imigeta seniki ya Ndizi TV obona bwansu bwo mu Gusii. Ndizi TV.